Čiten, čiten, ara Lavro, aven kado čhave, av kade či mišto dičhol. Bele staro dežuvačka te na tašlo čhaj. Rake banka, ha? Dobri večer všetkým priateľom na Facebooku. V prvom rade by som chcel, leka, da tovko, da to ja mám upre. Chcel by som len vedieť, či ide dobre, či dobre ide ten internet. Buďte tak dobrí, dajte mi vedieť, či to ide dobre. Či ma dobre počujete, či je kvalita obrazu, kvalita signálu, či je dobré. Dajte mi vedieť, lebo robíme to nahrávanie. Robíme ten živý vstup, robím to kvôli vám, kvôli všetkým, že by ste videli, že o čo sa jedná, lebo viete veľmi dobre, že to video bolo zrobené, to videlo okolo 100 000 ľudí, prakticky za jeden deň. Ja osobne som prišiel sa pozrieť na tú rodinu a že o čo sa jedná a že čo je na tom pravdy. Ja verím tomu, že chcete aj vy vedieť, aká je pravda a čo je na tom. No, ja som v šoku, fakt, tu na máme všetky veci, vidíte, tu je bankomatná karta, tu sú statementy, tu sú doklady ako cestovné lístky, kedy prišla do krajiny, tu sú všetky, takže je toho dosť, je toho veľa a máme smutné správy, ale dajte mi vedieť, či ma počujete dobre. Počujete ma? Obraz kvality je dobré, hej, že internet neseká, hej? No super. Takže v prvom rade vám chcem ukázať, deti chcete, hej, vidieť, že kde sú deti, sú tu na. Tu je to, že na kaj o čhave, kaj san? Hej, pozdravím tu. Keren ahoj le romenge, ahoj. Tu sú deti. Tu je najmenší. Tu je tiež. Tu je. Ahoj! Na, ke nechci knedre čhajori, ona je najmenšia. 14-mesačná. No, maličká je. Takže osem detí sú tu na všetky, hej. Chcem sa veľmi poďakovať tým ľuďom, ktorí nosia tu na veci aj stravy, lebo v jednom live som povedal, že nech im pomáhajú a nosia im tu na, takže sa môžete spýtať. Anel, tu menge o veci, tu menge ade, nie? Paliker le romenge sa. Palikerav le romenge, ka mangan do chaben. Jo, veci. Do veci. Po čhavo. Po čhavo gada. Pro čhave mangan do gada sa. Palikerav tumenge pes. Te na tumen, me merav Bog le čhavenca, čo ade ko ičus te našom te kadaro, mang pes pomožinen. Ma našti kerav. Lačho pes, pes mange porďakinav leske. Našti dikhav pro čhave, av kana doskere cerpina, zaňom te ade te cerpinen, bo kata ne jekh čaro chav. Baňi pijen mesto Sunaris. Tode man čavrile mandar tolo, me te maribe chuňom. Kamav tumendar, romale, te phučel, či majenav te vakerel romales vaj slovačika, den mange te džanel. Me našti aňi vakerav. Prepáčte, ja nemôžem rozprávať. Jo. Mek dinen mange tolo, me te zastavinen, čhide peske prave ručnos. Akana somas le ujcua mange tele navro papira, ta ko zikarca to džandre koda. Ko lova ve nane mange do lova, mange phirel o love prave ručnos. Ov o Milan, o Šandor, ov peske prečhiľa pre la Olinkakeri. Kamav te phučel, či ma ajenav romanes te vakerel vaj slovačika, phenen romale, bo na džanav, bo me na kamav, bo džanen mište, že mire lajfi sledinen ho gadže. Irinen mange sar ma ajenav te vakerel. Či romanes ma ajenav te vakerel vaj slovačika, phenen. Romanes kamen, he? Radšej romanes vaker. Irinen buter džanen, či kamen romanes vaj gadžikanes te vakerel. Buter džanen vakeren romanes. No mište no. Kamen kaj romanes te vakerel. No mište, me tumenge phenava, he. Me ade adžive avľum ade ando Liverpool, osobne avľum ade. Me ko Tomaš avľum, a ko Tomaš hino. Servus, Romalen, servus, da me o Tomaš. Avľum ade ko Tomaš, samas jekhetane ane banka. Ane banka samas, kerďam o výpisy banky. Výpisy z banky, džanen mište, že našti keren telo 5 minút, lebo amen dijam te kerel telo beršeskero, takže amen užaras ande le banka za rok. Ale so kerďam, so ijam ade adžive avri, ta ijam avri vaš o Trinčon. Vaš o Trinčon ijam o statement, o statementi hin sa amende. Kamav tumenge jekh buči te phenel. Adi romňori, a ko liski, an ade sikav mange o liski. Adi romňi avľa ando Anglicko, ake hine o, so avľa, Busoha avľa, he. Busoha avľa oj le rome a le čhavorenca dňa. Ade tumenge hin presne irimen, savo džives avľa, 2016, 11. 1. Oj avľa le romeha, le Busoha, takže ade hin tele o datumos, kade dikhen o datumos, he. Kade hin, dikhen mište kana avľa. Vidno to dobre. Dikhen. Vidim kameru. Liskos, to je cestovný listok, he, kana avľa, he, ja vám tak ukážem, kaj te dikhen savore Roma, he, ake hin o Busos, ake o Busos, ade hin o datumos, o ideos, dikhen, 2016, 1. 11., čas 5:30, avľa ando Anglicko, oj le romeha, ake o savore liski hin kana avle ando Angličaniko. He? Garuvkala, takže ade hin kana avľa. To znamená, že ando novemberis oj ade ela duj berš. Takže ada hin o dôkazis. O dujto dôkazis hin e karta e Barclayska, ča mušinav te garuvel, he, ada hin igen zvláštno. Lebo adi karta e Barclayska sas kerďi te achaľon pe lakero nav Aneta Zajacová. Andrea. Andrea Zajacová. Sas kerďi, kode dikhen o datumos, sas kerďi, to bolo 31. 7. 2017. He? A že kana ke lake ča, oka berš lake kerde e karta, takže late e karta hin berš duj čhon. Berš he duj čhon, ale e karta late na sas. E karta late na sas. Sas le Liboristi. Ča iš lake dine tho pasi. Tho pasi mange. Sikav ho pasi, si tusu pasi, dikhen. Ako pasi, ako pasi le čhavenge. Ako pasi le čhavorengere, he, ande lenge. Ake karta. Kana tuke andle? Ič mange ando pasa hin, ake ma ande aj ko Marek, ko phral. Ke leskero. Ode dine, ov o phubro Milan iľa thoďi, o Marek na kamelas te len. Bo phenel daral, že šaj jen pre leste. Ov iľa thoďi ode pro skami. A vyražin kerel pes. Že te džala te bešen, ta avna man sa te maren. E čhavenca že te naša, hej. Ma nane kate te naše kejre, ma nane kate džal e čhavenca. Takisto rodné lila lake dine ič. Rodné lila. Rodné lila ake ič. Ake o rodné lila ande le čhavenge, he? A že amen so kerďam o lajfos, so kerďa o Tomaš, so kerďa, he me so kerďam o lajfos. Mek so chibinel? Mek rodné lila chibinela čhajorakere, ko Libor hine. Ta mi den lake šukar to rodno lilo. Ta darik pes narodzinďa mange čhajori, ono den, na den mange rodné lisa la čhajorakere. Ta že ande lake, ta dikhen oda lajfo so kerďam amen romale, so kerďa oj, so kerďa ho Tomaš, he me, A že oda lenge zachuďa a ande pale he o doklaticis lake, sa lake ande ako pasi, si lake kana lake ande o pasi? Ande lake iž o pasi, o rodné ľila, hračaha, o rodné ľila. A takisto e banka, Barclayska. No. Lake ande hrači. Ľigende ke leskero phral, ke leskero phral ľigende, ka leske te del, bo na džanav sar oda sas, ale na kamelas te den, ale ekvaresce diňa lenge iž takisto, ka te dikhen, bo džanel, že ada dživ avel o Norbis. Že avel ada dživ o Norbis, ta vaš doha si diňa. Ale me jekh rodno ľil chibinel anglicko, bo pes bičhajla, ta rodzinďa lenge adar anglicko. Ta tiž poprosinas Milan, ava isto lačho te sal ferovo, bičhav oda ľil, Libor. Bo kampel le Romenge oda papiricis. No a me tumenge kamas te sikavel, so kana sas e banka kerďi, he, a kene Barclayska sas kerďi, ako datumos, he, 31.7.2017 sas e karta. E karta sas kerďi, a ode lake phirnas o lovore. Dikhen, ode hin jasnones irimel, child tax credit, tohto čhave 338 libre lake phirkelas, ta že oj chutkelas o love. Ta že ade hin o dokladi, ake hin o statementi, ake hin o statementi, kaj oda hin, ake tiž hin, ada hin dňa, ada hin 2017 decembra, dikhen ode, o child tax po čhavore, oj chutkerel len 10 o love, chutkelas po ochto čhavore 440 a 86 centi. Ta že o love lake phirlas len 10, ča oj šoha o love na dikhelas ola love. Na dikhas, bo kidelas o Libor to Milankus. Sako to sar ov džalas o 10-e, lelas peske tejle a džalas khejre. Na delas man. Ov džanel, že me khejre nane man kate džan, ov džanel. Ov korkoro pheňa, že tu nane kal te džan le čhavejca. Tu cerpines. Ov džanel o Milan. Že hin ade dokazi, ale mek buter ela le Tomašiste, kake tel o 5 dňi leske ela, lebo pa ode majinel tel za celi rok maj upri statementi, hej. Ta že o september mange sikav, so kana ke amende sas oda papiri, september mange sikav. O septembrovo kaj hin o statementos, mande sas kade. A že dikhen, he, kade, he, napriklad, he, avgustis. 9. avgusta 2018, o po čhavore ade lenge phirlas o love, dikhen, ta že o love lenge phirlas pe odi Barclayska, po koda phirlas lenge o love. Dikhen. Amen phenďom kuro, Milan. A tuke te zastavinen o love, me diňom. Me tuke diňom akana tuke te zastavinen o love, a me pre leste me avri phučiľom. Phenel, soske mange tu diňal o love te zastavinen, mange šukares chudas, ja tu khejre salas. Leľal khejre, kerďal o kher, avľal pale, prečiňďal tuke miri karta, bo nane tu cikne čhave. Tu nane cikne čhave, tu mire čhavengere love les. Tašľos, rakovina chudes. Mire čhave ade cerpine, bo kade tu nane ade cikne čhave. Tu mire čhavengere love les. A mek pheňa, že man overpayment hin a rokom o špekulantos. Ile o love prečiňďa pre la romňakeri peskeri karta. A jekh rom e fajta leskeri kamanav kasajinlas. Phenďa, me tuke vičinav, vičinďa ode, a phenďa, že o love chuňom. A mek phenďam, že aver karta ode, ode karta leskera romňakeri sas. Na ladžal pes, amen avľa dži haro kher amen te maren, nek buta les te demel. Savo Jozef tuke vičinďa pro revenue? O Jozef lako, sar lako? Hedviga. Hedvigakero. Ov mange vičinďa, me leľom tele avri ke škola, te bavinel le čhaska avri škola, ov leske vičinďa. Anda le buči mange vičinďa. Ov phe, avi bavinav tuke, bo našči pre tu dikhav, pro čhave, so tu cerpines ade. Ov o love kidel. Ov phe, ov vičinďa. Ka phenďa, ja, pore so tu vakerde. Pre peskeri karta o love čiňďa, na ladžaňa pes. Na doskine amen ke kala bidna love ila. Sar vičinďa, ode tuke phenďa, že o love tuke phirel pre aver karta. A, že o love chuňom. Diňom o účtos miro koda. Na pasinel. A phenel, že na pasinel. Že keci man hin karti. Že keci tu din karta, a man nane čaje. A man nane čaje karta. La romňa vlasti diňa. Lakeri. Amen varesavo džives man zachuňa, phenel, me tuke diňom o love te zastavinen. Ola ka kerel sar leskere čhave tuvľas, leskere love. A sikav mange kanake o papira pal o khera. O papira. A de lenge hine najomna zmluva, so chudle kana ke khera. Takže toto je najomna zmluva, so chudle o khera kana ke 3.6.2018. On hine riešime jekhetane sar fajta, a sikav mange mek oda papiri, so na spolu riešime hine. Áno. Takže dikhen kade o najomna zmluva, on bešen 3.6.2018, to znamená trin čhon hine ando khera. Ando khera. Ča trin čhon len khera hin. A predtim bešenas ko Libor ando, kim lenas sas kher. A mek kade hin, kada dikhen tiš. Ama pa. Ake lenge inšurantos, hela hin, heles hin. On hin riešime hine sar fameija, dikhen, a ada berš hin, oda savo berš hin, ako berš hin, 17, 2018, dikhen. Takže ade o love lenge phirken, dikhen. Če karta lende sas. Celo berš e love chudkenas. Celo ročne lenge odepisinel 20.016 libri. O kisera kaj hin? Okoda papiris kaj hin, so po maende te chudkerel o love, koda, an. Na ada, okoda kaj hin? So 300 de hin, 387 so hine imen. Pherdo papira dokladi amende, bo samas ane banka, sa ked kerďam avri o papira, čhavale. Na kada. Oda, ja, de mande sas varekaj. Ake kadar oda vas. A že ake ko Ahajol, ko hin, ko dživel kada ano Angličani, ko ade leskere rešen sikavel 364, o love, ked si chudker, kerďa po čhave sa. Ale o love lende nane, bo ča ande lenge. Kana tuke anďa e bankomatno karta? Čhonka palo. Ake karta lenge anďa. O rodne listi, a o inšurante lenge anda išto. Kala veci lenge anda, ale me jekh rodno lil, oda hajzlo lenge mi del, bo la čhorake kampel. Sikava me jekhvar. E banka o pasi lenge kada išto hine, rači o jake sas. O dešate. Bo šunďa že avel o Norbizade, ta vaš da pes kada kerďa lenge diňa avka, bo ta džanľa hoj pes kerela live. Amen kamas kake te kerel. Amen kake te kerel, bo Roma sam savore, bo heles hin Romi, heles hin čhave, heles hin zijan, mi ela so lačho, mi ane lake sa, mi vybavine lake, bo nane la khere kaj te džal, nane la aňi kher, aňi nič la nane, mi ela so lačho, mi vakerel laha, mi dohodinel pes laha, mi del lake vaj lovore, vaj mi šegitinel lake varesar tiš ole, a mi chudel duredor o lovore, o Rom lake džal ande buči, dža ande buči, na. Jo. Jo. Bo hele, amen na kamas kaj si buči romani te kerel, amen kamas kada hin sar romano sudos kamav tumenge te phenel, amen maškar peste, maškar o phrala, maškar o Roma, amen peske mušinas ala problemi te vysvetlinel, amen maškar peste, bo kala buča našti kerel, bo me na kamav olestar kaj lake o čhaven te len vaj te džal khere, bo khere la nane kaj te džal. Na zas na kamav kaj lake te len o čhave o socijalki, bi alo da na kamav te vičinel le policajte, na kamav te kerel oleha halo. Kamav kaj o Rom le Romeha kaj te el anglal, kaj te peske te den jekh vas. So pes ačhi, ačhi, ale kampel lake te šegitinel, kampel te del la varesave lovore, te cinel lake pračkica, televizoris, le čhavenge varesavo uraviben, kaj te el mište te, na kamas amen te kerel varesavis buri, kaj te na džal niko problemi, kaj te na el. Bo amen tiš les dikhas, bo džava hin les romňi, hin les čhave, ta amen na kamas kaj te džal ando bertenča, mi ela so lačho, mi del la varesave lovore, bo zijan la, bo ode ochto čhave hin, bo o cudze Roma lake anen o chaben, o cudze Roma lake anen o gada, bo me kerďom o lajfos, pomaňďom le Romen, adari so hine pašes, ta lake anen, he ako fajti lake, kada lesko bratrancos, les tiš pandž čhave hin. Ov lake anel te chal tiš vareso lake del, tiš pes starinel, a da dive lake cinďa o aramos, tankinďa o aramos, kada tiš lake pomožinel, ako na kaj hin o bačis lake. Geľa pro záchodos. Maj av la. No. Takže aven ajse lačhe, mila te Na keren ňič, na keren, kana ke chučel o signali. Noča dikh, či džal o internetos. Prosim vam, sas amen kajsi sikica chiba, bo sas le po internete, ale oda ňič. Takže kamav tuke te phenel, Milan, te sal pačivar o rom, te pačas ando Del, dikh le čhore, čhavore, bo dikh, čačes te len nane kaj te džal. Ima te len anďal pro Del.